Nodealinga na baaha? Nomanya ngu twine abeshongozi obu kwonka nobaasa kuza nk'oku omu byaro obuuze omuntu oti omweshongozi ogu nomumanya? Mani Ogira nibo baingi, atakumumanya. nibo baingi. Nanye nimbamanya kwonka kandi tutabagambaho. Tikuza Nkumanya. kubagamba. Tutakaza kubagambaho shuwari. So Kamwenge negamba ki ahu origire Ibanda? Ibanda abantu bampiire amaani nshangire almost kiri nka festival ahakuba ku mpikire omu tawuni Ibanda nashanga embeera eri nk'oku ntakumanya. Of course nshangiremu turn up y'amaani omu tawuni. Kwonka ku ngiire aha radio stations zimwe na zimwe eziri around, kandi turn up yayeyongyera nara yaaba nka festival nara abantu kyaba eky'amaani. Wareeba demand yaaza Yeah, yeah. Hati washanga abantu ababaire bari omunda bari bakye bari aheeru kandi boona almost bashashura. Ekyo nikimanyisa something different yeah. Kwonka Vale, nikiba nikirugirira nabwo ekicweka eki orikuba oteiremu. Nitubaasa kusharamu tugire ngu hati reka tujuze studio egi tugikorere. Tukoremu show ya Vale. Tujuzemu abantu then bijuramu then abari aheeru baba baingi. Nikiba nikimanyisa ngu waaba noobaasa kuteeka studio ibiri manya ninga ishatu. Still nikyo nikimanyisa kimwe. Yeshua. Yes. Hati nyowe nakugira ngu babijwire aha street ya high street yoona. Eya Hati Ibanda. batakwijura aha street ya Ibanda yoona nobata mu hall ki? Ah, Vale No, you need to explain that. Totabuse. No, it's Ba- my time, bro. Yeah, abantu No abaingi compare tibakwikiriza. no, no comparing ota si Kamwenge na Ibanda. Kamwenge na Ibanda. N'abantu bamwe bakushushana ninga First of all, as audience. tibiine distance mpango kuruga Kamwengye kuza Ibanda. Tihariho distance mpango. Then, second of it, abantu abari aha boona nibakozesa almost media houses nizo zimwe. You get? Yeah. Radio stations eziri Kamwengye zicrossinga to Ibanda as well. N'eziri Ibanda zicrossinga to Kamwenge. So I mean they get the same information at the same time. You understand? So the turn up was almost the same. Kamwengye yonka ntakazayoga. Kwonka ku mpikire nashanga eki ntakareebaga. Yeah. Kushanga ekintu eki otakareebaga omu mwanya ogu otakareebaga. Yeah, sure. Yeah. Aha line up y'abeshongozi abu waaba oine, nkareeba oineho abeshongozi baawe ab'amaani. B'amaani? Bakunsinga shi noine hit nk'eyangye omwaka ogu? Western region eshaaha ezi niyo no no. Western region yoona n'eyaawe? You must know that. Abandi bashemereire kuba nibatandikira ahansi ya Valley Music. Oba noyenda oba tokwenda. Noteekwa kwikiriza. Raccoon company eriho tikwe? Eeh Western region Valley Music Nawe ni one. Western region kakye katyo. Kwonka nyowe ndiyo ningyendera aha bigambo ebya ningyendera aha wishes zaawe. Ashi, Nk'oku orikwenda no, ngu kibe, nimba nyowe- niinyenda nakugambira ekintu wahurira kitari kyo okihakanise you challenge it immediately nanye ninkikiriza. Nyenda ongye ngu oine management erikukora nesoundinga munonga omu Western region etari Raccoon Camp. Shayezi. Ah, Raccoon Camp eretsire amaani surely. Okay, Yeah, ekyo iri. wakigarukamu. Hati ngambira ekyeshongoro ekikutrendinga omu Western region etari kakye katyo. Na answer yakuburira. Hati ngambira omweshongozi arikutrendinga atari Vale. It is me bro. Yeah. Vale music ogwo. No facts nizigara ziri facts. Yeah, sure. Yeah. Kwonka omuri abo naabaire ndeebireho nka ndeebireho Rob. Yeah. Kare yahika n'omu bantu nangwa yaabe yaabeshoboorora yaagira ati niinye bakweta Rob. Kimanyisa tibakumumanya. Ankore. No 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 nyowe nkamutwara ndikugira ngu nibamumanya. So ku wahikireho No, kandi omuka kuri nomanya you guys I always respect you. Na munonga iwe na Phantom. Thank you. N'engyeri ei nkubahamu ekitiinisa kyangye. Thank you. Ahabwaki nimba ngu nyowe tinkubaasa kubaha murimo nk'ogu mwine. So nimba ngu omurimo mugwine ahabwa skills zanyu. Okay. So ku naabaire ndi aho naara mwamuhostinga, omutima gwangira ngu maybe nibamumanya. And I took him. Mbwenu tuka So kandi okora nogira ngu iwe. Tukakuconvincinga kugira ngu Eha, omuntu obaasa so kuba kandi arikumumanya. okora nogira ngu out of the respect I give you, I took him. Then okora nogira ngu kora nogira ngu iwe kenyini wamuhostingire okarara agambira abantu. Kimanyisa you still have a lot to tell people. Yeah man. Very musical. I got to get enough of you sure. And kwonka tiimwe okwakoze choice y'abeshongozi abu washaziremu kutwara. Bikaba bitarimu choice. Ahabw'okuba hati abeshongozi abu nibankorera boona, most of them they are my friends. You don't pay them. Yeah, no, leave alone the payments because okushashura sente is part of life as of now. Buri omwe nayetaaga sente, buri omwe nayenda kurya. Very true. Yeah. Kandi hati nyowe korona noijuka nyowe nkatandikana n'ekya unity. We must get united. You get? So omuntu nomuha akasente na munonga nawe yaaba aine omutima gw'okukuyambaho. You get? Nomuhaho akasente just nomuhaho. Kugira ngu niiwe okireebe nk'omuntu omanye ngu omuntu aine famire. Na naanye orikunyetaaga na munonga ari omweshongozi mutaahi wangye ashemereire kuba naamanya ngu nyine famire, nyine ab'okureeberera. N'obu nkuba ntaine b'okureeberera maama wangye nikwo kaire k'okumugurira shukaari. You get my point? Yeah. So waaheza baaheza kukora nooteekwa kugira oku waabagira. Of course. Ndebire niyo emwe eriho Rasta Dog. Yeah. Ma Rasta Dog naasinga CJ Champion. Eh, munonga. Iwe orikubuuza abantu abakukimanya. Ninga orikuza Kamwengye otegeke Rasta Dog hanu, otegeke na CJ hari. Me I'm telling you, namusinga Namusinga fa- kweshongora oba fan base from that side. Okweshongora boona tibarungi. Kwonka fan base Rasta Dog nasinga hariya. So nikimanya kimanyisa ngu yamuteera home and away. Eh, banza ohurire statement egyo. Bombi bombi okweshongora Mbona tiby'amaani eh? Kwonka kandi at least Rasta Dog akaba atakubaasa kukopa muntu. Eh, nakora ebyo ebi arateere nibyo At ebyo. least oba biri bita oba biri bita kandi ohurira biri aha kiiki. So that's what makes him better than the other one. Wakachenga. Bakonka omu bantu boona why CJ champion? What? Omu bantu boona why CJ champion kugira ngu nasingwa? He is one of our biggest artists in this, in this region. This is how dull we are. Ba, ba, tukoshemerire kuba nomukompeyaringa yari omuntu. Kasha yaba ari one of the big artists in this region. Then I was comparing him. No, I was comparing him to someone who is bigger than him. I want you to understand my point. I did not say Rasta Dog is bigger than Matt Henry. No, I can't say that. Because I know what I'm talking about. And I'm old enough, I can speak maturity. You understand? But when you sit down and realize, noza kureeba music, oreeba oriya neshongora nka nanka, kandi oreeba ogu, yadde nomureebera omu kishushani eki orikumwendamu, kwonka we arikworeka ngu he is singing originality. You understand? So I think, me, as me, if I was the man of bari ab'obusengejja abakucenjura abeshongozi, I think waaba noyetaaga omweshongozi orikuza kuteera katugire nka Katerera, kangambe emyanya nk'egyo, Katerera, Kyamate, those deep areas. Rwebishuri. Yeah, huh, very good. You can never go with CJ Champion and leave Rasta Dog if you know you are looking for money. Same as you. Me? When you are going that side, so agenda ne Valley Music noreka Rasta Dog. Ate lwaki? No. Yii. Aina fan base okubasinga. Which trending song is the song that is trending as of now? Is trending as of now, but Rasta Dog's song trending nakati. Nakati. Nakati zikyakora ki? Aine ebyeshongoro ki? Ngambira ebyeshongoro bishatu bya Rasta Dog. Sente za gavumenti nimbahurira ni Waheza, waheza. Nikyo naninyenda ekyo. Nikyo naninyenda ekyo guy. Hati nakubuuza bitaano ebyangye nobitaho speed otakebwa kandi ndabikubuuza. Tinkuza kubikubuuza. Of course obiine Rasta Dog taine ebyeshongoro This is what I'm talking about. You can never compare him to me. Either musically or fan base wise because Ekyo kurugaho nyowe ninteekateeka ngu Rasta Dog ekyakweshongora tikyo kya Valley Music. Tikyo. Tikyo ki tibiine obu bakushangana. Kwonka kandi ahabw'enki namukompeerangana n'oriya almost eki bakweshongora nikyo kimwe. Ngoringa ate gwayimba nga Rasta Dog. Nagambira ahobwe Rasta Dog we n'owamaani munonga naasa n'obutankopa. Yakyegambira n'owamaani abaasa n'obutakora ki? N'owamaani munonga ahari oriya nabaasa obutakopa nyowe arikubasinga amaani. Eh. Kyangwa nobaasa kuta nobaasa kuba gaye otakunkyenga mangu. Gaye ebikugamba nibibaasa kuba bitakuchenga haza by the way nyine ekizibu kimwe. By the way, Vale, reka twogere amazima. Yeah. Ebyo ebifo by'oyogedde waanoozayo. Nze nga nze, according to me, okutwara Vale, ngenda ne Rasta Dog. Kwonka wareebire footage y'ebibiire biriyo omu bifo ebi oriyo nogamba. Mwena mubiire muriyo. Ah, did you see what, what, like, on the, what was going on into the show? Na, mwena mwabaddeyo. Did you see, did you see the reaction of the audience? Vale. Vale Music You- stepping on Rasta the Dog why is stage last and Rasta stage Dog. orebera reaction then nyowe kunyizire wareba reaction orebera reaction y'ebire ryari Matt Henry orebera ryari exit did you see the did you compare Vale Music. Ku nga mwenda si Sunday, ngenda namwe gye mulaga. Oja era ojja kujja wano Ngenda kujja byogere wano n'amazima. okureka nga nga wayiga ki criticism. Nikwiza n'amazima asande mbeera free. Ngenda nagira Let's go no no let's go together. You will come and tell the world what you saw. Yeah. Exactly on Monday. And you must be having footages first. Ekyo nikimanyisa ki? Ebi yaanagamba byona kuruga ahu twatandikira yaaba atari so sure. So nakyetaaga kuba ki? Na- na- Nanda kureeba. Nakyetaaga kuba sure. Eh, So takwenda kugambirwa. twakuta hold. Sebo. Twine Vale Music Aseito Mbabazi ogw'erizooba Sky Television program Rwajuma Ntebe omu center ba Johnny Herbal Tea Drink ekyokunywa kirondeho omu maduuka goona agakuri haihi Eh, you quench your thirsty. Mwabazi murungi nk'ogwo nituba nitugaaniira ah, ah, Turiho kuganiira aha nshonga za entertainment. Vale Music niwe arikutrendinga obu hati otiine Vale Music surely tihaine eki orikuba nogambira eihanga. Vale yaatari Vale tihariho ondiijo. Tubanze tumureke kakye munonga tugarukye nawe aine vidiyo ei yaaherize kukorera omu nyonyi. Sebo yebare kuza n'omu nyonyi okakora vidiyo. Eh, mwana nkatangara alien skin omu nyonyi. Nosobola ota kukimanya iwe? Enyonyi etakuguruka. Kandi etakuguruka. Takareebire vidiyo. Kwonka mbwenu nyowe hati nk'oku omwanya otikumucenga n'okumucenga. Lithuanian booth. Cash in this street. Ankwine omuri tano kama w'enkuru n'eshano Tinkyenda kuhurahura na baby nkwine omuri tano Ankwine omuri tano kama w'enkuru n'eshano I will never ever leave you baby remember you're one in a million Neiwashishura ebiteekateeko byangye ninkunde iwe Otaryebwa okanjwanzya jwanzya na mukazi niinyenda iwe Abo abakutyoreka batyorekye barekye bayenda begaite bijigana Omu rukundo twikaikana karatse katukurora byangye atemba eiguru Nkwine omuri itaano kama w'enkuru n'eshano Tinkyenda kuhurahura na baby nkwine omuri itaano Nkwine omuri itaano kama w'enkuru n'eshano I will never ever leave you baby remember you're one in a million Nuri nuri nka sukari omutima wangye gukunda Kahoho kakye nzari ndikutanyitsa kasengyera Ituka wambuga supidi nkaraba kabare mpaka ibanda Obu kunkuba ntakwine mpamya kabaire nindonda Nkwine omuri tano kama w'enkuru n'eshano Tinkyenda kuhurahura na baby nkwine omuri tano Nkwine omuri tano kama w'enkuru n'eshano I will never ever leave you baby remember you're one in a million Ebya rukundo n'okushaba nokunda omuntu atyo wamushahura Karebera okushoberwa Jessica na Bosco baheza kwerabisa And Bosco ati ninkwenda Jessica ati Jimmy nantwara Karebera okushoberwa natangara ebya rukundo natakuri Oruyombo rw'eshansha n'obunafu bwakyo tibigira ntaniso Ago mateka oriyenje nagete nabyo tibiine ntaniso Nkwine omuri tano kama w'enkuru n'eshano Tinkyenda kuhurahura na baby nkwine omuri tano Nkwine omuri tano kama w'enkuru n'eshano I will never ever leave you baby remember you one in a million Lithuanian booth. Lady, you make me azonto, azonto Ontera nka tonto I don't know why you killing a lotto Lot, nunyweza amaguru Teddy, you making me zonto, azonto Ontera nka tonto I don't know why you killing a lotto Lot, yenda mimanya Teddy Akaire nikingi nibangabagaba Bari omu bukundi nibeshetsyashetsya To you my girl I'm gonna touch you alone I'm gonna touch you alone If you need a fix I'm gonna fix you alone I'm gonna fix you alone To you my girl I must own you alone I'm gonna own you alone Omwana w'abantu kaine ebinkwenda Engambo z'abantu murekye tinkyenda Teddy, oh, oh Teddy, you make me azonto, azonto Ontera nka tonto I don't know why you killing the lotto Yeah, they are looking for us. Nunyweza amaguru Nuri omuntu wa Teddy, Kamwengye, you making me zonto uza kuraba kumanya Vale Music. Numa ngu Ontera nobasa nka tonto kushoza ekyeshongoro I don't Vale know Music why omwaka you ogu. killing your lotto Kamwengye, aha muntu omwe Kamwengye, Teddy Even in the tough time, no comment. Show me sanyo, show me. Te kwankushere chenjire wowe. Gonna do my level treat you good. Remember you're me eyes say they fool. Kandi bariya bo Omwana w'abantu kaine bikwenda engambo z'abantu mureke tinkyenda. Nori omuntu wa Kamwengye. Oh, Teddy, you make me a zonto, a zonto. Don't nka tonto. I don't know why you're killing your lotto. Rot, nunyoza amagu. Teddy, you making me zonto, a zonto. Ontera nka tonto. I don't know why you're killing your lotto. Lot, nende mimanya. Teddy. Akira nikenje nibangabagaba bari ombakonde nibeshetsyashetya. To you my girl, I'm gonna touch your lawn. I'm gonna touch your lawn. If you need a fix, I'm gonna fix your lawn. I'm gonna fix your lawn. To you my girl, I must own your lawn. I'm gonna own your lawn. Omwana w'abantu kaine binkwenda engambo z'abantu mureke tinkyenda. Teddy, oh, Teddy, you make me a zonto, a zonto. Ontera nka tonto. I don't know why you're killing your lotto. Rot, nunyoza amaguru. Teddy, you making me zonto, a zonto. Ontera nka tonto. I don't know why you're killing your lotto. Lot, nende mimanya. Teddy. Oh my God, it's Jabo again. Little Wation Cash on this beat. You the girl on my mind, the one of a kind. We must celebrate jubilee. Ababire nibenda ka chance to cause up the stress. Batambutire nyabura, mbabo kibemerire. Omumitima tibaterire, mbabo kibemerire. Omumitima tibaterire. I can run mad for you, for you, for you. I am to optimize you, you, you. For your love I go cry. For your pressure go die. Tukino rugendo walai. Baby, ownership is mine. I love you put a stamp. Burekira ntakwina maganya. And I must put me cash. Burekira ntwiriya tuzikanya.